Hadi selam aleyküm ifalenge. Suka hulen kolay. U ime Allaha abdije da kadrži nape. Allah se govore, to jest sunete Resulesu sallallahu alejhi ve sellem kad čak i praksa dišto. Ka poduči nam inshallah taro znanje. Samo kula ven harica life inshallah pasar ka penul Allah azza wa jalla. Osman Tusi hadi bismillah. Selamun aleyküm. Selam aleyküm Osman. No, جناب شاید نپلاجمان لدر چمیر. Anashti bilo kokoljina biçalav kamera. Tu hula. Name biçalav kamera ko se dema. Ako bingo da bilo. Selam aleyküm. Aleyküm selam. Selam falenge. Allah inşallah kamu ko rahmetu piamende. Kaçerarica izmeti buderi radi Allaha. Hari po harica radi amende. Samo te vas dava kva telefon i se izgleda butu pre i morate vas damo šero. Ili kao gurinava džar podur. Halalen selam alekum tu mege da su jen sakate ulaven o life kva navela eso pa inshallah pošmina kaja širam eratiko de šu panšta hadisi. Ok, tu meso je na kate klikine narica como šero do te. A džarka... Tena dukaltu već, haj. Na, dukalma više, sa virtualno čava, ništa, sa falsu ili... A dio manuša sa fals, ništa originalna ne više, subhanallah. Sa plastični, kad ih je manuše. Hajde, inšallah, će ravarica i gale. Ma çavem betu mare mikrofonia, pa sem penena me cerava but lafi. Dikeli na ceren hiç lafi tu. Men samo man mu kente cerava lafi, pa sem penen me cerava but lafi penen manga kava. Pa te džanđope koje oči bijalo? Ja, kad padu mikrofonija, kad kuvešim dole, divno. Pa nema veze te šun žaldarica. Kaya Çirançan ke vakeram gediso. Bahari вот. Te penam ke pravo na huavavtu men delđum parica ke knjiga, džaneno dja knjiga, isi bud kola na ne baš verodostojni kola, hadisija, nego isi bud poučni te penam. Od je knjiga tani jašta te. Upozorenje nemali penđarenla, džane. Isi budi same poučne kola, pa isi, ako naći ti njđum je hadisi taro Husein, radijallahu an, kozom hinetano povezimoj čorolenca, kozom in na hine od vas o vas dope, a džane na ko hine ovo, subhanallah, penola na kola taro jek grupa čorre manuša, i on kod kelikene džane divinen pelens, a on penđe bularđep se tele jek, hade te pena men sarso bulara sar peno podva, te has maro, jek šašafi, hade džane. Iov horinja taripia harica beşle alenca tehal, subhanallah. Džane kozom lenge ne šukaro doa, zamislin jek čorolo manuš palalen. Te vičinoltu tu odazvine pelese kozom, a tu jana jek ko stepen barote peno. I zamislin savo radosti no dole čorolen, subhanallah. I halalen samarojen peno lenge, peno me odazvinjum petu menge, ali ako mangem peno това ме е задоволно, ако ребучатар, магар те да звине манге туменда. Hem vicinole nov da ko hajba, akva isto je kao doka subhanallah, da oleda hinele čefi te družino pe miskinenca i čorole manušenca, hem ke do zavinđe pelenci, penol hinele ekskluški, ako naredinja saso i sjano čer, ama saso i site i kalov te spreminolenge, a džanen sona hinele na doboka butoren subhanallah. Zamislim kozom radost bi ovola je kečorole se tu te džane se ki sofra. Subhanallah. Walak inshallah kačerula min čavanen tova, savke skromne manuša kola na vas dempe bud, kola na cedmempe bud. Kad bi bia ava men kolengo stepen lagamenki. Aleyküm selam.
Амен четина хадисија, субханаллах, амен четина поучне буша, амен, ама морате чак и пракса да. Е чоролен, диклелен, сар кокори песте дикем. На диклелен сар јабанџије или сар чороле. И си е предавање исто огледало човачери таро јетимо. Пенол ке дикена не чоролен, дикена песине. На дикена не пенол сар јабанџија, сар јетимите поможинелен хем те цидемпе. Него пенола дикена не пес, аракени не пес киренде. Оленго мекамитано барос. Алейкум селам, алейкум селам. Алейкум селам се правим. Па дика, субханаллах, ако ту четине хадиси, валлај, ако ту на череки пракса, ту медикавту сар јек фалц мануш. Ма било са хадиси. Али чера лафи таро унуко таро Ресул алейхиссалам ту џане саво поштовање динџелон, динџере чаче баро поштовање. Ема гана замиси новки сави степенине и бешола манушенца кола чичеп се техан теле маро ки софра, бешола ленца. Шалитура дуинеле будере доле чороле. Замиси на менде какана ек преседнико, ке джалки чороле си и софра те бешол. Сока пенол два чороло. Кафарино песариенге, нали? Алоки ми софра, алоки. Оресите дем коџане со тигареле се вреченца хајба пива. На карадинопе, козум карадинопе, субханаллах, ано дова со брадинџале, дова мануш, субханаллах. А замислите обрадине јеке мануше. Хем о заклучак, такова бинго морате четинаке, те му трав сама коса се пенол. Алейкум селам Мустафа. Кај те дикав само хадиси, се инџумларица поангвал. Ке те пенол. Пенол, ој Бухорери ради Аллах вам преносил да Ресул саллаллаху алейхи ва салам бачержа, Аллах субханатара пенол трине манушен на кадикол, то jest трин особине код мануша со код на кадиколен. Пенол инсани која вол ано средно беша, сар те пенава гна. Средне години, саранда беше. Ано средне беша, ајде пинда бешенго, хем черола блуд пенола, Аллах субханатара оле накади коле со савло кој степен да халола сој. Пенол од дујтотано од лажлива сладар, ке да вола туке ко власт нешто, хем ту ховавеа од улеа субханаллах, хем од тринто пенол, охорис сиромак субханаллах. Џане која охорис сиромак? И сега менде ке романо лафи. Џане сари шинопе? Чоровиња. Од чоровиња, азгун чоровиња. Значи од вас нанеле ништа, никота ништа, а вас допе субханаллах. Аллах субханатара те ракал. Аллах субханатара пенол. Саламу алейкум халалем. Алейкум селам. Алейкум селам. Аллах субханатара накачерол накади колен пенол, накади колен, то jest уопште накачеролен салафи, директно ано џехенем онџана завршинена. Аллах субханатара таракол. А мен вечерам ко средне беша, кога морате перава маре погледија, ке чержам лафе, кога диве чержам лафе, калеставла, о првот ке дозволимо да мукено лап да лавере, субханаллах. Варан те пазинепе доста, ја ту на ште ограничинето поглед. О инсанитано чердое са вкоја, субханаллах. Али пазите, де о, субханаллах, те поштоинето мануша, те надарантар те чинто ану почер, него ке кај хулеле се, те пенола кога домачини, алхамдулилlah, те надаран уопште. Од дујто сојне, ке кабул туке ано власт, дишто ту, те водине, А добине алколост. Добине алколост долест. Кастар, а на сави степен пене. Ке до мануш добини јек улога, овола сар главно, не мора да значи барвало, пазин, на черала фитаро барвалипе. Кала примера мендар, мора увек тла примера мендар. А кана ту мен мана кате вас денма, хем денма јек предност, према ге машала, о водителја маро, нани, о водине мен. Ме автоматски добинава јек охолост, хем осетинама ту мендар по џандо, по главно. А кавака руминима буд. А кавајтано доа охолост се добино мануш несвесно, на несвесно да шај добине каваните пазини па каде сте.
Ама кате черол лафи, таро ки гек инсани кова веќе силе власт. Веќе лесан власт. Ов командинал. Ме кана диџум пример пиаменде. Осмините ова волам пебушао, субханаллах. Диџум пример пиаменде се мора мен увек свако ајети, свако хадиси со читина увек те да пример у приаменде, на у приаменде. Алейкум селам, сај праленге со дикен талале. Салам, рахметуллах. Селам рамче, селам. Емо о тринто тани ек опасни. Опасно джанена сара кова пенена менде вичинен ле азгын черовин. Амендене. Ovo doa siromah so vas dope bu subhanallah našti peravele lisara na nisa i si i ne sa che manusha di solito so penoli italiani normalno penoli ek chorolo tan uvek ponizno na vas dope nikad subhanallah so chorolo tanem uvek kaj valan džal čerol butik on ali akava na nele tua maro Tua камароп. Musak maro subhanallah. Ola inšallah karakol, to je sapke osobine. Ajde, pralalen, sari ne po put ulaven o live. Sari ne po put ulaven, te čedem po pralja. Te šete nastavina o hadizije, inšallah, dalje. Дека о ислам си каволаме на одоле се вичини пак ја вера ислам. На нео термини ислам само намазите чере, Рамазаните постине, ема хасте чере или акала шартија. Него о термини ислам тамо преданост ко цело укупно ахляко, супер џанено хадизи бушкар. Еквашо имани манушесу тамо ахляко, нели? Ако на проминџапе о мануш, ако лилео ислам, на проминџапе онда олесо имани силе проблеми не са окилесте. На черола дишто шукар, на дешукар ако. Па џане на исто бушкар ки сура хиџер дешу штарта ајети со пеноло ала не са ве бедуиненги. Тумен мава черен да примиџен о ислам, него покоринен тумен. Значи, ака те дике исто, ала си кави да не са мануша и не да он примиџе о ислам, ама најнелем потпуно имани на Ще не да jem vjernike, nego samo primiđeni islam pana. To jest na ugriđano lengo vilo Andre, o imani pana na barilo lengo imani. Ad vama go tebe nolesi. Sad dok akva imani na џане туте контролиране, пазин. Jer Allah peno sad dok tu na fordeo korako, men na pomoći naftu. Sad dok tu na џане te kontrolirane akva imani, te perave tutara kala lošne delija, нашти овие ту са совалан вјернику. Значи равлав е муслимани него вјернику. А мен дали исјаме на калабуча, доле са мен пробина увек те си даме да на калабуча. Али абдисудно време кај живина, само живото живина, харица паре ако нормално паре там. Alhamdulillah, la ese kola isjamen prala, isjamen Amin, osas tomu pralem tu da rola to zadovoljno. isjamen dosta prala su družina pe pa vas damaro imane, rica se ta čovjek okorika perola. Ali od ova dam vreme, naš ti odmah tu primiđani islam odmah isti tu imani baro. Medikum insane, penjarava je ke, ama samo su čeržao pošmiđate u dola na namaz, žane. Subhanallah, sad išto u žane, ali selina sama gol te grabine. O, sabr, našti. Nađelo dur subhanallah i ranđape paren kopeko varakja. Soja kava, sarke zamislin čijek luluđinte bajrol, i ta stari koreno, valan lake vakti, subhanallah. Ali, valan lake vakti. Ali kada starđal va koreno, kada sila vakti si bavlal, ko i na perola više, ađar amenda varantova, kada sagradin, kada mu kleodva koreno, to bilo, to isto imani, kada barot to, znaš ti perea kolač. Onda tu i čerea pa no dova. Pa onda se, amen џанаја, козум бешо пекамбер ислам и неки мека. Козум бешо, па козум беше џахиш. Дешутрим бешо пекамбер ислам на вичинџа нигде осим ко те хуиди нелихем, ко ахляко те промино ленго понашај. Значи сад докле мануш на промини понашај o termini negacija la ilaha illallah naštija neleko tansar sovala on siklile kod la tabiatija barile kod la shirkija yolengine bud paro e pejgamberi se varanja deshutrim besh olen sarte maro pe te ko asavkon način te mučini pe te bianulalen ko asavkon stepen
паѓарено ајети со пенола ке давола јахудија со шунџа баш од посланикот алейхиссалам мен и сура Јунус од шушовта ајети. Кој те пучола каси не пушла бистежума кано субханаллах. Пучола дали акава тумаро пе камбери пенол некад вачерџа ховавџа некад. А џаренту мен ко харапија ховај бе итано нешто опасно, мада хине мушрик ја он хине кафирја, ама ховај бе ленде хине јек опасни бути. Па пеноло ала зар набарило пенол машкариту менде акава посланико зар набарилов на пинџарена да никад на ховаџа. Значи вештаро тикнипе о Алла, оле се тинџао мудрост да те пинџарено мануша, емо доле се добино термини о меками стеџума кана са о меками не субханаллах. Елемин. Поверливи. Елемин, нели? Добино меками елемин. Ел амин. Елемин. Машала. Ке бистрава мен. Со се ов никад на ховаџа, никад да зајпинџа никас, никад на преваринџа. И амен давдиве, акава пример морате лале, ако амен представина ја о ислам, ама не се мануша пинџарена мен да јам дала верџие овде, онда сарка представина мен капенена мен ге дибе акова ховавно, акова чор, сова черитаро ислам овде беше од секна страна. Нели? Ама промени пе инсани субханаллах. Ја, промени пе, али те представине од дини, мора да те представине и шужи слика. Вчера влафи ке да приминџан те представине. Наштијек манус скова ховави, кова черо лазне далавера, черо лафи таро ислам предавини дола предавање. Ако е нешто чудно, капенеле се абе со дринла кова бе. Не, се мате за главина буд. Ачола и сапенопи флека, ачола инсанесе. Ако долесе биваланте пазино пе свака мендар субханаллах, на џанџо пе тајса со. Ако на ту јане со јане, јане ли чоре, јане ли кова, со јане те јано, ислам проминџато, алхамдулилlah, прифатинато, амен. О инсан ја со пенен, ај дико ло, муслимани, ај дико чоруло, дико ховавнуло, муслимани, ако ја флека чола, субханаллах, а мено муслимани ја намаранте вачера. Ајде пре него скапочинен нани ако шај и си то Куранијате? Напишам без Куран. Само доко очам ке почмини. Пошто мена нема и книга Авдие, ме черава пауза, опралека наставинен дале о хадизија. Правта сура ел Бајана таро паншто ајети. Сам те трава ке се алице. Мислинава 96-та сура. Е, 98, тако. О Курани се бича џеман ги очаве душкар преводи си. Мека четинав арапскито само преводим. Савајети? Таро паншто. Ајде, чити на арапски ме. فما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء أولئك هم خير البرية جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه. Таро паншто, ја? Ja, дик у вези искреност со вачер Аллах, оленџе со припремија. А нареđено им е да само Аллаху ибадет чини, да му искрено као правоверни вjerу исповедају. Сар сототовен Правоверни, искрено. искрени. Ја. Правоверни им искрени. Вjerу исповедају и да намаз обављају и да зекат одделјуju, а тоа е исправна вјера. Они следбеници книге кои не вјерују и више борци биче, сигурно у ватри џехенемској, у њој ќе вјечно остати,
Они су најгора створења. А они кои верују и добра дела чине, они су збилја најбоља створења. Награда за нив од Господара свога су вртови Адна, кроз кои ќе риеке теку, у коима ќе вјечно за увек боравити. Аллах ќе бити с нима задоволен, а и они ќе бити задоволен, и они ќе бити ниме задоволен. То ќе бити за онога кој се буде бојао Господара свога. Маша, кате ко искреност, обохватини ви будбу час. Дели чержам лафи таро нијети, у прво хадизи таро нијети спа. Хајде ка настави нели со качеден. Хајде, иншалла ширам коде шупан што хадиси, ка поминав само каја ширам, ти занено пралада. Селам алейкум саб me pralinge su jena kata men zapalem. Inshallah Allah subhanahu wa ta'ala ka bukva rahmetu pitmendem inshallah kala da je pouka taraka knjiga. Znači počminjam talo propis taro fik ili islamsko pravo tepena. Kova mege čače nepohodno, butano važna mega ne anodini. I knjiga tani čerčala Marošeko Hajrudin Ahmetović taro Abdulganija Magdizi, ali ovčerčala kja knjiga. Kova Pošmini tari čistoća, pa men alam kode šupan šta hadisi, peša panake čistoća, ili čistoća čačetani od ja ekvaši vjera sopina, valana mi gebuta nam ja amari vjera i čistoća, ali sarka si kjovela ako nađa tačno ko koreno, jela men uvek lafi palo lafi, kolestar, ali kad tu nađeran kokorite lete si kjove od vas pravo varan. Udare se alhamdulillah ke pralenca od došinjava mente čitina kja knjiga, to vas sad zajedno, znači zajedno to vakate, tu lavado vas očitina zajedno, pa inšallah svako amendar ako šaj, kad šelki praksa kova akala kova. Alam ko dešupan šta adisi, Osman ka počpine turi, kad čitina meli i sarmangetu. Šta ih čitin, če mi najbolje. Ali samo kad čitina o početak me, a tu inšallah kad jako komentara, sa su pinjam pralarin kad džarica posik te načova buta na kala taške so se, a ve na taške kola tane bud považne, emine taške kola tane bučače považne. Znači, ki čistoća, ki početak, sa su maranđam te čistina pano ispravno način, a kanaj sine se buča, kola samo dodajnena pa kata na kala čistoća, doresi samo ka im čete na kapo duja disjada, ali ako diso i si, na primjer, nešto nejasno okova, a meni inšala šaj, em te uljate pojasnina, arica podetaljno. Bismillah. Penola prenosini pe o dešpanšto hadisi taro Enes... Alaikum selam. Penol, bismillahirrahmanirrahim. Prenosi se od Enesa ibn Malika radijallahu anhu, da je rekao vjerovesnik sallallahu alejhi ve sellem, ulazio bi u nužnik, a ja i dječačić poput mene nosili smo posudu s vodom i kratko koplje pa se čistio s vodom. Inšallah kad ih hafte prenosinavle ko romane najškar. Peno prenosini pe taro Enes bin Malik radijallahu anhu, da o Resuli sallallahu alejhi ve sellem penola uninjako kupatilo, a me penol hem je čao sarmande isto i garžamni sopani te čistini pe hem je kratki koplja, to jest strela ka penodija, a čistinđa pe penole e pa nje. A kad te džavko izvor hadisa ili ko Buhari bešola hadisi, ne morate, ako ja knjiga pralalim tani celo vredostojno, znači bešola sahih muslimem Buhari, odlaj tani najvjerodostojna hadisija kola džanena, ka harica je komentari samo taro Enes radijallahu anhu vačerđame ratina. Ali šaj parem te kova. Tikno deo, vačerđame šaj te... Ja, o Enes ibn Malik radijallahu anhu, tano asabi, kova lesi daja men džanali i garžale, kova hinele leveš dežbeš tedane, i garžale te služinole Resulali seram, hem mov barilo lea šaj te penavči, ko Resulali seram, hem penđarža svako detali leso. Sar so dikena ka te služinđale anosa, ma no svako način služinđale čak kad varanđate čerov nužda i garžale so opani. Penola, a kakva bi dodajnava me, taro Enes radijallahu an, ole se penola, kad bi dikola jelđanena i ne udara pralare na gleder, i ne len sar perde, kad bi dikola dia perda da tani cidimi, ole se udara i ne pravdo ko Resulali selam. Ovna varanđate rodol ulaz uopšte. Samo privilegija hinele o Enes radijallahu anhu. Znači, dikola i perda cidimi ovhurulale se. A dok i aver,
сар со джанена наредбата ни, док надобинеа одва окей, Дозвола. Дозвола. уле. А оле се и неправду да раз, значи овшајте уле лине кед мангол. А кад те кажав директно кана, или доста, матемо това више леста, кажав директно ко хадиси. Ко ташке. Кажа да ташка, иншала посинка му капименте коментираме. Поруката до хадиси пеном. У хадису се наводи посебна одлика Енеса бин Малика радијалаху ан, jer je imao čast služiti poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Сарсова черджуман гледер, а кате пенула наводини пе посебно и одлика таро Енес бин Малик радијалаху ан, кова хинене од ова час, jer на не свако некија прилика субханаллах те служинол Ресуле салlallahu алейхи ve sellem. Пенол кod ујто дозволено е ограничите се само на воду приликом чишења, и то е боле него очистити се само каменчичем или марамицама, jer voda bolje čisti, a najbolje upotrebiti oboje ako se ima mogućnost za to. A kad te penulo hadisi dozvolimo penute ograničenето кој само јег бути или пањеја, или баренца, или палуменца, срсопене амен, а најшу картано течере пањеја, дозволено ограничити само на едно прилико чишење, боле него чисти само јег. А пенол најш картанете чистине песа само пенол пањеја, која најшкар чистини, а пенол најшукар те користине хема кава емако. Значи солди. Поправи нема ако греши намано превод вечаве. Шукар, то објаснина, ја тачка рица, шукар то објаснини пошкар детално. Со значино, амено праља, шајте налазим намен каде е ситуација, кај на неамен пани. Значи, сарсо пенџам, као вол, o manush çistini pe palo mali, kërpali, sa su pinjaman gleder, pa çona tragja, dali shaj, dali nashti, qeram namazja gjahar. Znači, najshukar tano, pani čistini najshukar. Ama kad tega dolo šej penola, najshukar tano te upotrebi na manush sol doj buča, save, amen avdijs, amen toalet papir, znači, olila soko sa amen tepena, odoleac ideja, Тева чера о чистина пе обудери со шај о мануш чистини, па после о мануш топе пања хем аџар јан тева чера најшукар чисти ба најкомплетно кава чера. Хем о мануш аџар најхарица миларип. А кава етано јек кутори важно тачка, па иншала као потребина ќе а кава ко шај будери. Иншала. Пенола китринта тачка дозволено затражити помош од другим приликом чишења и узимати абдеста. А кате пенол дозволимотано те роде помош таро и јавери инсани приликом ке чистинеапе хем кедле абдести. А кате вален тахлева само ке кја тачка е бути пралален. А канај сјамен комоција барија мен елхамдулилlah лаестар и ситу купатил и ситу чешми и ситу са. А џанена да англедер на хинеја калабучат туке џаине анонужник или купатил или ченефи сарте вичинавле, одоте мора или тане туа канта или коа. А поготово те хитинџана рица ту кап те прастандре, посем ту мора те роде помош те пистине чика се те анолке субханалла. Сава благодати се амен авдија. И ситу право ме на џанавни ни романена џанава камори арапски кашка. Пеноло хадис е доказ да учењаку част да измети свом учителу. Пеноло, а кате пеноло о доказ да ученикосе, то jest o džako, sar te vicinavle amen, jek baro čast te služinol pe profesore, ili sar te vicinavljali aver način. Subhanallah. Lijepo je pripremiti sebi sve što je potrebno za čišćenje penol. A kad te penol šukaro maruša angleder te čerlakvati ti spremini pe za pičistoća. Na prvo džaja posebna ne nigde nego te misinarica angleder te voltu čisto. Ama isto pari, a kad te perola da je puti situacija koja subhanallah pereaki como se... Ne, šurmarica. Me se ti nama ne save priče o pure ke džana ine ke avdesala na hinele češmi pištržao panijem pištinene romjaki hine šteli mahala šunoline Talonenge pani, akava pure džanena akava. Para ne čudo, subhanallah, ništa čudo. Para ne čudo, nego Bog je perav ko pure te se ti ne perca. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala
Оки вичи джелезик. Вичиели некој ја ече јек прал пишти ја телевеч пенела меро даве ером јатар палаке. Старе рода. Ама, окей. На не чудо ништа, правилен. Значи, ако и тановеш дозволимо, а мен моранџам те чакава, ано, те мотова ќе бути, на не чудо ништа. Каракепани разни ситуација, па роде помош, пошкарка рода помош, него те рачува њек незгодна ситуација, субханаллах. Ала киншала као черол те раке угодно купатила станно. Ама окей, ако переани савки која значи, нисаво на не, нисаво проблеми на не. Ајде. Пенолако шофти тачка, обавеза е заклоните се од погледа луѓе приликом објавување нужде, jer je поглед у стидно место строго забранjeno. Стога би Аллахов посланик саллаллаху алейхи ве селем забадao кратко копле, а затим преко njega разастрио горњи огортач и njime се заклонио од ljudski погледа. Субханаллах, а кја тачката не рица која мора рица будерите ту машино би пенавајне. Енола кате обавеза пенолте цидепеки страна, таро погледе манушенго, ке черола пе и нужда, сартикни сарбари, пенол јело одихиба кола џутно тано буд забранjeno, строга забранjeno тано. Ема кате пеноло Ресули саллаллаху алейхи ве селем чича од ја копля ки пув, то jest strela sartevići navla, hem cidinđa pestaru pruno deo taro ogrtači, hem čiča sara perda tečerol, da bi te garavi petane manušengo pogled. Mangete komentari ne di što kate osman, di kava tu koja čada mangea. No, subhanallah. Šukan. Нема да се коментира. Ade, bismillah. Джак на жанете вачере качва после. Нема да те коментирнава кате, јер често десини пе акава менде комуша копења, не мисли нава наодобора, али комуша, да увек десини пе ситуација, например, и сијамен мала потреба те користина, па ди кајаш буњу, ди саво ем, джаја користинаја, одја кова, а пала менде, пример, и си мануша, ди кена, черена, често десини пе одва до мануш черела савке буча. Не мисли нава да акава хадиз, ако усвар на хадизи, него акава томачење баш кој савке танава черида, ки дјана аври, те ракету, значи до посланикот саллаллаху алейхи ве селем, чивела би ограда, папиро гртачу прал, тучари петена дикол. Ме мисли нава да меја со муслиманија би овелала џаво, те чера џахар нешто, хем тена користина могуćностите учарамен. Јек бути, на пример, изгледа шај ме мисли навчи на помиџам лапана на лям код ја ташка, кога морате джанен саме пралакате, пралален бути опасно, те дикол ја врџико то сподно орган. Значи, на не дозволимо уопште таква на ислам, ако се муша, ако се кога, осим ти ханома, значи, осим ти си супруга, нико натромал те дикол то сполно однос. Ако то сполни орган. Чачела лордин. Чачела лордин, мали, елхамдулилlah. Джареа, ко говор долесила лордин, барате чивела ни друга. Субханаллах. Ако дикаја кова копле, са сопенала, и си која вер предавање 100% кавол, о копле о Ресули алейхи селам користинџале, сарсо дикаја кате те чиол одја сутра, ако те чиол одва те панули перда, ем користинџала те чопе сутра, одја сутра пенула сар те пенава романе сутра, сар заштита неко те на накол киту те англедер. Преграда. Ке череа намази джанеа мен чија, ко намази чија окова сара, ако нај сјано джамие со бешола Кур'ан и окова леа чија, али било со течие, значи тоа цар јек педал чак повачери пе баро, било со течие, одвајтано заштита, па хем те на колџико, ондак на не ни се оправлези. И сипа нека тачка самакате, мишала завршини, пенол, препоручено е клањати намаз према сутри или перда, аке веќе ало два со вачержим субханаллах. Би овола шукар течера сабрите на вачера одно, значи те поручимо тано течеро намази, а тече и сутра одва то јесто и заштита, те на накол нико англитуте. А мен да кана доста жене ко џамие на џанаб дали замаринџо фала,
чула пек шиша, јек дисо, јела пенола, те на кјангло јек кланјачи со черола, боле ти е чекати 40, ганала да те нашти дола никој е коментари со лаштаранда, масек или вели, или беша, само Аллах спантара најджанола, јер на не објасимо шукар квадиси, али пенола, пошкар пенол, тај черес саранда, или масека, или деве, него те на ке машкаро е кланјачи, ема кова мен со иншала, каперолам ге се пошкар те чере кова, а пенола те оли и раздалина, код ова, јек метра, аде те пенол, ел квадисија пенола козом те на кол јек бакро, машкарал, баша џарва чери, a od dva bi bila isprilike ek metra. Soiko to ek metra po kori, ondak nisao problemi na ne. A dumeja ne nisao problemi, na primjer, to ven manušan glavkova nisao problemi na neko. A kad te završina koja desi, komentirinen su i sitmen inšala kate. Baš od olese ki džamija je koramende, na primjer, kad iken ili kod averda džamije, kad iken opralja, da uvek od džematike da velo kola početna prva su avena ki džamija, uvek džana ko zido anglal, skroz ko zido anglal, da ne bi ovela niko anglolestete na kel. Ili ki džamija džana, kedi si okola stubija ko maškar, džalam džiko stubo, hem klanini pso zo stubo, tako da lelap se o stubo sar sutra, te našti niko te na kelle se te rumine so namaz. Znači, muslimani morate mi sino pese, subhanallah. Diklem bud dženeki džamija, na primjer, ke džanom cidena pe promineno tan. Od tana prominipe zbog nečega, zbog ne same nagrade ili soj naredimo. Promineno tam baš zbog toga, te cidepe ki strana, da bi te nasmetine manušenge koje su na kena. Naprimjer, tukaj je klanjinđano do te. Ako ovaj je pravilo, morate mu tvavljakana, inšala kare sakva kovada, kad jamanu namazi pravdalen. Znači, kad čera namazi, kad jamanu safija. Jel dikum desinope amenge bud puti akva desinope amenge ko teravije, neko čula po vas nam ukulate na kojnu manuša. A kjata ni opasni buti, za pazinđena kja buti. I sutra pravdalen važini kad jam kokori. Znači, kad jan kokori ko namazi, onda tuke od ja sutra važini, varante čela. Ali kad ja na nosafi, te na kel maškaral nisao problemi na ne. Jel o imami tlo, sojtano obitano glavno anglal, angileste na varante na kope, a men pala so jam, znači ništa na nadija. En varante halopa kja buti, jel dikava prala, čak vallaj dikom jek snimako, jek pralkova na ne baš u kargođa, o prastali ne maškaro safija, te čore se po vas akva, subhanallah, žen se periba pelo od dva čavoj. A nam bormojne, dičola čina nego dža šukar. Ali me penava okuo klanjači tana po duplo nam bormolestar, jel želote vačeri te čerul je buti koja na penđari opravilo. Jel kad bi penđari ne opravilo, ovna bi čerula kja buti. Em tu me da me prala varanta halovena kja buti i sutra, kad jan kokori, tu kesar obaveza, te na kolke niko, hem te na klađiko, čire se to vas. Znači, mamu ke te na kol, ali ako je ja na nosafi, onda te na ken maškaral, nisao problemi na ne, jel ti sutra tano imami kova tano anglal, kova bešol anglal. Ovi tano glavno, anglileste na varante na kope, a džanena so smetini, so rumino namaze, da resta na kovljav, inša Allah, pokasna kovljav. Aleikum selam, opral Ebu Abdu Mazid. A kao opralan di Makedonija, Erolje, ja. I sitmen pana te dodajnen dišto kakva disi, mame šunđeno, a disi tu mena kate? Ja šunđum, te penapke na ništa ste dodajnjope, nego manušano šukara kvasova kerčan. Ama deki si amen jek isto hadisi da. Insani tano šukar primer kao džala, ama buđene na džanom dva pravilo. Se svako tan, kaj su klaninđaro namazi, od vakavoltke svedok. I si od ja predaje isto. Ja, mana ne ako si jadali džamija, alo jek tan, znači tušajte kereto namazi, znači sa hemo farzi, hem suneti, hem sa somanđe. Ja, ma, diko, i si odla, pominđe poladisja prominea da ka svedočinoli, odva ništa na nodolestar. Ajde, Adnan, kad te komentara na kava? Me da prednosem smanesi, ću neki bari slika, to nam kere ište čerolafi, močorro. A kanavolo, dujta se desu, kanava. Ajde, sman nastavi. Ja. Man sima para 5 minuti, a dovoljno, kod takova hadisima imi će se navći dovoljno čežam lafi. Ako kva, su se kva ni javer tema posle, ako ovaj tano skroz javer tema, ako ovaj tano sar bešol preko safi i nagrada kotro safi,
сарвалените панем по Сафија, значи кавајтано каол иншала пала кава. Ја вертема, деки овтото ташка пено препоручимо од ке те клањи, не премали сутра, ако веш Оди сутра, па кавајтано саат волано неис. Доволно доато месова ќе женш, ајте додајни пе после, ма хајде иншала, доволно, ма ми си навчи те џако. Иншала, али порука, например, те дај заклучак пралани на цело адеси, о мануш ке джала те черол нужда, био вода шукар англедер те спреминипе, значи те джанол, та ноле се джикопани, или та ноб се кокори пани, или те анджале се джикопани на не сметња са со пенџам хуљако купатило, пиштин бе, пиштин, еј, анен манге пани се опрелем ниста, значи дозволи маќа буде. А реком цела брала. Акала диза се читина, акала тачки. Наравно да кава менге кана и тано скроз олакшимо, мен цар кралија живи накана, субханалlah. Али Валанта Халовенко до ова време, со себе диџум пример англедер пинда беша маре пуре со черение, нели? А камоли англедер 1000 шташо пинда беш, саво стање хине ленго сарон живинџе. Значи, акалајтане са нормалне буча да од ова време на хинере на савки технологија или савко начин живота. Али ја мена кава читина, емиси не саветачке со... Не, ме биџава контрака те туа, ануто мабети. На не, джани сосе. Каму цавке сосе. А мена лямко остање со черџам виле черја, джарели. Ану Косово. Сар завршин джама мен. Не бе черава фитаро тачке таро... На, со пенџам на не потребно, баш амен ге потребно, сваки тачка потребно, сосе пенџума кава. Пенџум бе на не потребно, на шунџалма джико крајо. Шај джико ка пено на нешкар, а мен пралане нисто черџам. Това дешавање со читинаја катеја, кога дизи, емотачке со објаснинена. А калајтале сад дешавање, код ова време со нахинерен купатилија сарамена кана. Халовема со мангавти вечерам. Па доа пенава, шајте оламенте, но оламента и са палем. Со самен градинџам виле, посен ко крајо алам те ова уричарија стахфурла со пенава џар, со се моранџамте му камаре чера, нашлам ко токова, јаме сугде, ко амен дарџико на инеле. Наравно, па донесе пенав порука, аменге те сиклова, те џанасар те поступина. Мада амена кана живина која вер начин, ама оке те пинџаре, сар те поступине, буд важно. Ја постави чаек питање. Морате вечера, о барбало е чоролена на веруин или садокле на волк или со степен? Абе, нани не мора тоа чоро, доволно примерте на лазинето неке по автобан, џаја возија, а старито проблеми, на нету кај те џак, ова користи не довола могучност со сито до тетуваја. Значи, авеа джико знање, џане сар те поступине, али Таман. Аллах те дотме свако хари, ме ми си навчи доста јасно ко адиси, каѓа иншала ани е хадиси, рати пенџам ка споминарица будери адисија. Ја Аллах адисија кола лода пе полка, иншала Аллах спантар кам ко по рахмети ка чаленки паракса. Аде бисмила, осман китуто лафи одешу шофта адиси иншала. Бисмила. Prenosi se od Ebu Katade al-Harisa bin Rabija al-Ansarija radijallahu anh, da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem rekao: neka niko od vas ne drži svoj spolni organ u desnoj ruci dok mokri, neka se ne briše poslije obavljanja nužde desnom rukom i neka ne puše u posudu. Prenosini pe kotoro Ebu Katade al-Harisa Rabija al-Ansari radijallahu anh, që o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem vaqërxha. Niko tu mendar mati qeri po spolno organ ano desno vas dok qerola mala nužda, hem neka mate kosolpe kada ka qeroli i nužda desno vasteja, hem mate pudol ani čaša ja ano dova sohala ja sopiola. Mate pudol. Večera kotro prenosilac hadisa Ebu Katade al-Haris Rabija al-Ansari al-Haridži, asab je Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, učestvovao je u bitci na Uhudu, a zatim nakon nje u svim bitkama. O Ebu Katade al-Haris Rabija al-Ansari al-Haridži, inetano asab je pejgamberesu sallallahu alejhi ve sellem, učestvinđani bitka ano Uhud, pa parlo dia bitka učestvinđa ano sao bitke.
За njega se govorilo konjanik Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Od Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem prenio je 170 hadisa, umreo je u Medini 54. hidžretske godine. Ovdje se penola pehine o konjanik te večera osvobozinio gras, znači grastađija. Grastađešu žolafi? Ja. Grastađešu grastađija? Grastađija je pekambere sa hem Котро пекамбери саллаллаху преносинџа шулу ефтавардеш хадисја амуло ани Медина пинду штарто хиџрско берш. Komentar hadisa. Naša lijepa vjera, din islam, postiče vjernika da se ponašaju na najljepši način u svim situacijama. O tome nam govori i ovaj hadis. Amari shuji vera vaceriamenge sar vernikonge sarte ponašinamen anosa o situaciji. Bilo savi situacija tol, amarodini vaceriamenge sarte ponašinamen hem koakava hadisi da isto mu tojamenge sarte ponašinamen. Ebu Katade radijallahu anh nas obaveštava u ovom hadisu da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem zabranio da se prilikom obavljanja male nužde spolni organ drži desnom rukom kao i da se desnom rukom čisti od male i velike nužde. Jer je vjera islam preporučuje da se desnom ruke čine lijepe i čiste stvari, a lijevom rukom stvari suprotno tome. Znači, kad ovo Ebu Katade radijallahu anh obavestinjamen kotoro hadisi čo pekamberi sallallahu alejhi ve sellem zabraninđamenge ti čera o spolni organ ko desno vas ke čera i mala nužda hem penolamenge tena čistinamen desne vasteja kotari mala ja velika nužda se i vera islam zabraninđamenge te čera lošne buča desne vasteja o lošne buča čerena pe samo lošne vasteja kava čerađar, a odovatano levo vas, znači te čistinamen leve vasteja. Također, vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem u ovom hadisu zabranjeno da se puše u posudu s vodom, možda je osoba bolesna, pa se iz nje na taj način u posudu s vodom ispuše klice, viruse i slično, te se njima zaraze oni koji nakon nje budu pili vodu. Znači, kad te o pekamberi sallallahu alejhi ve sellem isto zabranjavanje te pudano pani. Naprimjer, kad isjamen da kšišali, bokalili, pija panijem dišine andre. Znači, jamen ka pena džar dišinea puda, dišinea andre, odvojitano zabranimo. So se penola meni sjamen da je puti sjamen di sve bakterije, so na ne šukarija nam borome virus i sjamen dišta, pa od ova bakterije koja nam od ova pani, pa ako džiko pijela palja amende, šajte nam borsad kotoro dva, a od ova na ne šukar, znači. Осман, шали исто те повезина калеа о пропис саритано, например, кеди о мануш пиелата то нешто, пример кафа, чај или храна халаки ројем то дали исто пропис или нешто авер, ако ще те објаснам. Акатетано a vola pena isto propis, sosjetano isto propis, se opakamberi sa selem ano ja ver hadisi penola che da džiko tu mendar a nena lingeo hajba, a tato penol ađi čeren šudrol hem ma puden. Znači mate puda te šudara doa. Da li jakana čaj, da li habe, da li bilo so omaro tatoli, bilo so. Znači zabranimo te pudano doa te šudarale. A vdje i nauka araklao doači, a meni sijamen sad su sijamen lošne virus, bakterija i sijamen šukar bakterija. Penova ke tu pudeja, sao šukar bakterija su sijamen, so zaštitine men, penon i klona on, ke tu pudeja i klona. Hem so, a čolat ke sao lošnom bakteriju. Kova pozinamen kakova tano isto, znači u propis. Ke ja kolektivno, ke jaricano grupno, saramen so hasinano jek čaro.
Сар со пиола пе којек чаро, сар од ова односине парица будери. Со се те на сметине ја вере манушенге. Ама диксој, субханаллах, замислин те да не джанџесој си бактерија пердоко мануш. Козом тану комплетно ислам, субханаллах. Значи, и наука хенез араклао двачи амени семен шкар бактерije, ano крило, ano муј, манушкет пудола и клона. Значи, ако е лесе да забранимо, ако наке пуда мен, хади ако нај семен сарен, амен посебно танири, англедер джане, амен харицо кола попуране, саре котровек танири неа. Да, јаме барвале. Еси пана, осмо, валла еси пана. Валла, алхамдулилlah, валла иси беречетјано до. Па мен да ки мека челам ги се одате до. Валла иси беречетјано до, ке да хаса заедно и не валла нико на дикла на маринџав дие, а ако апиляко тали ми чаша напијавиш. Спанала, нес. Джака теги не опоруке качтина о коментара хадиса, кане си опоруке котро хадиси, хенола забрањuje придржавати десном руком сполни орган приликом обављања мале нужде. Ова забрања код веćине исламских учењака на степену покуđености. Значи, забранимо ти черопе сполни орган десне вастеа ке черопе и мала нужда, а ќе забрана тани ко сао исламске, ки веćина исламске учењаки, тие тани забраними, значи на нешукар. Ова забрање опćенита те се односи само на обављање нужде. А ќе забрана тани опćenito хем на мислин пе само кеда черопи мала нужда. Значи, ако те спомнимо ко хадиси само мала нужда, а значини хем и велика нужда, значи са о loš ne bučao manuš na valjanjte čelo desne vaste. Zabranjeno je također čistiti se desnom rukom nakon obavljanja male ili velike nužde, svejedno čistilo se vodom ili maramicom. Znači, zabranimo kao te čistini po manuš desne vasteja, kotari tiknihem bari nužda, на не нисави разлика дали каоло два чисти бе пањеа, дали као лилеа, дали крпа, значи забрања, а на свако случај тано забрања. Те чистини пе десне вастеа. Ово јасно казува на вредност десне руке. Сарсо пенџам, а кава јасно мотојчи од десно вастано, ка пенаџар повредно, кава чера, кава смисол повредно, которо лево вас. Se desne vaste, a men da sa prednost e desne stranake. Zabranjuje puhati u posudu s vodom, jer je s time drugom može voda ogaditi, ili ukoliko osoba treba izdahnuti iz sebe, preporuči se sklanjanje posude na stranu. Znači, забранимо те омануште дешини, да те пудолано доа било сака на која случај тано пани пенола ке пиоло пани дешини Андре шајте кока пиол палитуте то ли се гано доа са на намен дај пути на намен шукар задах миришини а чола кава име долесе омануш ке би валјаните черол диштаџар валјаните цидоло доа со пиола те цидоло пе те черолки страно до вас валјани те черол, те дишини, а те чихини, а те кухини, се на нешкар ништа котро доа те черол, ани чашали, ани шишали со пиот. А човарица само кате, Осман, тако те лака, намагате чинавакно, него само замислинен ке диен чинде пралян, жалеке диен чиндоем трошало, ем ваздеа, вам, посем, чинјове, ем иранеат ке Saud ba Irane apalem palal. Subhanallah, dok pijati šiša, ajde, tlitani, samo od ja tli, koristinela tu. Ali, na primjer, amendehi ne odlak hore, je fakti ne odlak hore, od ja mešina sare Andre pijenine, i toga na putu ke Andre, pa tehine tu nešto na borsar čeretu, to ne? Allah, inšallah, ka uprostinovam, rađanđam, ok, alhamdulillah, ka nađana. Nastavim, inšallah. Međutim, ovde treba napomenuti da se ne misli na uobičajeno puhanje, već se ovde misli na predah,
kada se pije voda iz posude, a uobičajeno puhanje je još više zabranjeno. Znači, ako sad penđam, te dišine, a ni čaša. Мислини пете дишине, а но доа котарпие. А те пудетано па на погрже, значи те пуде па на Бог будер забранено. Значи нормално ако дишино мануш пија хем ачвеа дишине ани шиша те вачера, се на циде. Со се сар пенџача, мили јан чиндово на циде. Хем аџарит, значи доа и забранено те дишине, а камо те пуде ани која шиша. Овај пропис je строга забрана, а Аллах најболе зна. Ако ова прописано забранимо, а Аллах најшкаџано. Неопходно е водити рачуно о чисточи свега, а нарочито онога што се једе и пие, јер непажње о томе може угрозити здравје. Значи, ваљани те водина рачуна котари чисточа, деле се са со пенџамо о праљада поминџе, о ислам тано е кваши вера. Значи, ано са обучади хај чисточата ни битно. Осман, ајде те почавте дишта. Ајде би. Пошто шунџам са кала забране, акана о манушака халуна мена беса забранин дже, акала со черена кала нели. Ако вај извучини харица лошно, на. Ама дик, ака јајтани јек део тари хигиена, таро прајвази, свако не манушесо. Значи, свако мануше силе пи хигиена, хем пиро прајвази. Не мора да значи ака вас забранимо, ту мен дик со черен забранен свашто. На, праваре, ака вајтани јек део тари хигиена, свако песе, те џано салтовол чисто. Јер шај миро унутра, мире данда месо пијава цигаре. На не шукара вере манушенги со напиен цигаре. Ако вај мири чисточа или миро мелалипе. Онда, ако ме од вачерава, мате преноси навле туке да не го ти черавле манги. Нели? Ако ме ю мелалов, ти черавле манги, мате меларав туда. Ме би пенава, нека се тано шај тешкоча или потешкоча, али а со верникот тано бари радост ке шунела саке прописи. Свако и силе хигиена. А кејтани палуни тачка со вачежанту, баш со куѓантани, пенола хадис појашњава свеобухватност исламског верозакона, кој нареđuje све што користи и забрањuje све што штети човеку. Со значење, пенола. О хадиси, тано обухватини сообуча, которо исламско законите вачера, со се монтови о законија џар. Пенола, са со користиње манушесе, ле се састипасе о ислами дозволиње, хем са со забранини муслимане се тано корист. На не со забранини, те навали се диштако корист. О ислам, например, забранит ке те чере дисао и бути, например, качера лафи окола со натарена цигаре, ке джико тарола цигар, хем пиола джико, котари јек чаша чера лаф. Ја бешолу за тут, доволно те бешолу за и тут. Окоја со напиола цигара, а воло за и туте, одма миришинелис. Нанели се угут. Со пиламе се шужи цигара. Да, џанесо се, ме џаравсо се черава џармат. Шур, амаре прана, акана шунена забранимо, нели? Хем ша халум погрешно. Ама ака ја забрана дик дола јек приоритети свако мануш што волја ќе хигиена, те на сметинола вересе. Те нове досадно вересе ту, ако чеџањек бути со ту мисинеја да шукар од два ранешка, онда кај черела туки, ма преносила вересе, ало вели. Сар на примеро муслимани на тромал те фрдоли џубра ќе вересе удар. Ако вајтани штета череа вересе, нели? Ма чер штета вересе, чер штета туки, ако ми си не облада. Пинџамат като да черка е фрдела на нега. Ако ова проблеми, ало вели. Муслимани валени та нијек заедница. Валените џана о муслимани живини, а нијек заедница. О муслимани никад на мислини само кокори песе.
то лесе шукар ја веренге небитно. Кој најшежо муслимани? Ова најшкар муслимани околај су и тано корисно ја верен муслимани. Како е тано решение, алхамдулилlah, даес. Значи, на штиту, тоа е тенове корисно, јан корисно само туке, а ја веренге му келе на жар, значи ту пиреа, чера лафи, котара кај си шукар стаза и си ту бетони, а окола со пирен котаричик не интересин. Мотаме ги окја предаја каде ала бишал джемели конте рушинени е гради со и не са неверники. Не си сија, да ја предаја джанена доста джене, значи ани ек диз и не бут невернике, значи окола со грешинеа према Алла, а и машкари ленди и не ек бут джандомануш. Побожњако. Побожњако, бут джандомануш, кога че жар и о Алла наредини мелачесете уништини од јадис. Па воло мелачите уништини, араки машкари ленде и ек джандојек, побожњако со пенџа. Па пенола се Алла, машкари ленди си јакова мануш, па пенола почмин котари лесте. Сорсе котари лесте. Па пенола од ова мануш надиклај заедница, овдикла само пес, медиклу мето ав джандо, окола со чере нахля магајле. На неđаru, то ли неđар, опе камбери са, селем нака проширини не вера. Нака мотоисари ненги. Кај чери само песе, улјум пекамберијам здраво движење. Значи на неđar свако, чако о пекамбери са селем пенола, пренесен мандар бавим јек ајет јаđарли. Свако аменгитано дужност те дика ке дика да ек лошни бутите те сикавај манушена ано шукар начин те сикавала од ова суџана. А најте чера аменги. Не сама аменги тоа шукар, него тоа са тоа, јер бут праля ке дикаја, например, дикава тут череја ек бути лошни прав ке абе со череја османи туа канајри не манге таро то джахи луко, абе со интересини туту судија кој манге. На, ако ај ек опомена тире пралесе на не судо. О судо припадине лаесе. Опомена те опоминеа да ле прале. А ако туна манге, селам алейкум, алейкум селам. И верата ни савет. Значи верата ни савет те саветинете прале. И си валај машкараменде, ако си ту ди са опрал, со никад на динџату да ек савет, а ди колату череа лошне бучао, два на не тома. Те джанеа джар мануш на валентки. Сега мен саре дај пути грешина, на не нико бизи грешка, ама каде ја и си ту ек искрено прал, па ди колату чере да ек ја джа премало да ек грео. Не морате чере. Ма черотке, субханалlah, даракотаро Алла, со череа кава на нешкарост. Se ti tu kides hem irain tu kotorova odvaitano pral hem amal. Ako su tu ja. Mora jane isijek akate holanena. Te ispravine ke prale holanela, hem holani bu. Isijek pravilo, a meno 2 školu učinjamo pravilo, kad mange ke prale te savjetine, peno prvo farineale. Prvo dale šukaro motivacija te pene, ej, tu čačijam šužijek pral, čačijam korisno maškaramende, vredine, ako, ali samo kad bi popravina kja butina, a džaro primini odmah hem šolaki poruka. A te džare se tu direktno te pene, ej, dik, a kja buti se ona čereškar, sam češ hola lošno. Usare mene da jelmo prala komu na savjetinema, ali ke savjetinele a čola lošno. Nego me bi dava kana ек 5 минута маре праленге дикаво о Мухамед пичалџаман гетринштар путја кате нашти која чержум се јаме старде. Мухамед бичал мо прала команџе нај проблеми на паренка. Јане чамке кубацинама котолафи и си праля со некада мангена шужона сихатите дене пралесе, али делале од два насихати можда ко погрешно моменти, делале англосао добор мануша, ов делале насихати, од два не насихати, него тани увреда. Джанесар пенола. Узисаренде и тане увреда. Кед мангете саветине ке прале, пенол, си деале ко крајо, хем вачереале се сар вачержа манглал прво фарнине, онда ту доле прале китинеале. Сари јелка ке китинеала, ту китинеате прале.
apenol che savetuneale anglosari yende che deale nasiati, onda tu propastineale, Тако е. tu lađareale. Таман, а верда страна, ахи, на примера, каде јек прал, маша Аллах, бушукар пралтано, исто пенело посланико со оселе, ма похвалинле англомануша, чаче паглянте пралесири мен. Đaro doada. Исто контра, а вер страна да, похвалинле, кеда не присутно ол, пен маша Аллах, кламаро пралтано шукар, ко Кур'ани, ко кова, јер шајо шејтаните челопсе, о лејапа те вазделпе, пале со колку песте румини, субханала, удолесе и си буд праля, маша Аллах, валлахи, и си буд праля колатане, хем знање и силен, хем сај силен, али валента ракемпе, таракаватена, перен кој са по искушење, например, е пралету, англосао добор мануша, те делија кана ту годите, пенсе шумо прал, ту грешијана, катема, кате, ту валенте поправинето, джар, онда два пралко со тинипе повредимо, ем духава. Hem uvredinale, naso posetini, nego uvredinale. Него понижијанле англомануша. Валянте ци делпеле ко крајо, те ја те джаколе то прал, те бешекое кафа, ја те вичинете прали, било сарта ракету те пралеа, he мо прала кава черджана джахар, пошукар биовела хинете черелеа джахар, Аллах те наградинту, салам алейкум, алейкум салам, he мо прал тутарка прихватино од ова, ме мислинава по најшужо начин. Nažalost, na jam sare perfektno. Тамам, и си ту право, Најам тамам, саре. али ече баша калесе, чамке, баша калесе, амени кловаја кате, хем трудинаја мен, валлахи трудинаја мен, амена немен корист нисао апсолутно, ни на мангаја корист овала мен, едино со мангаја те овала мен награда ко Аллах, каде се сочераја мен, ништа више. Те дружи намен, туваја, туменца те подучи намен, те си кловама родини исправно, соја мен ќе дозволимо, соја забранимо, и тоа е тоа, ече добро. Alhamdulillah. Baba hazır, baba hazır, sangote. O Puramaro glavno. Selam alaikum. Selam aleyküm Kamil. Selam aleyküm Sarengi. Alaikum selam baba. Baš sinima čefi te kuap tu mengali grupa, baš šukar lafi keren, ali sinima bu čefi so diklume Kamili da. A kad te pozdravi navlji. Allah te nagradino. Keravlitske Maşallah. selam. Pacakires te kere poşukar. Nego ađarte dikare. Na Canav Kajtano, na Canav Kaj. Morate mo tvap mige, jane kaj di kavle me buderi. Na samole, hem bute paren, ke jate paruna jika subhanallah ko grubi. Pa naçkar tan çanke. Na ne naşkar nego, okey, dünyaya tani sakis. Čacek na Canav Kaj bešov, tibe na Canav. Ano Milano yume kako, ano Milano. Alo Milano. Mesu mali breća. Canavce, te çavense elhamdülillah pencara petaro. Elhamdülillah. Uestaste, bu šukaru akeren. O deolte nagradino tumen, tibe. Allahümme amin. Vakeren, sapotan, sarsumangolo, o gudlo devo. O babo, selam aleyküm Božibir babo. Selam aleyküm. Selam aleyküm. Aryan babo. Šukar. Maşallah. Baš mange milo. Akala čave, izvinite pučavtu, akala čave Prištinakerin. Ya Sasya mahalakre. Sama Abdullah tanonane. Tamo kavataro prizredena Abdullah İslam andi prizredena. Akvajtano skopljanci. Usvojim džamle. Tu me si interne, me naște penjarab tu men. Na, ama penjare amare purem penjare. Tu, Şahit penjarab tu aki men. me kana ka mutfaf ke sa koi tane koi. Me papo jane sto posto çamile penjarele. Cana. Ja. Osmane se da Osman, pravo to mikrofoni. Osmani je lezeso čavo. Akava Osmani unuko tano. O elezi amniatsko prav. Na. Pravi kamera tu mikrofoni Osman. Meјум Сали со унуко, Сали со Черджани предионица. Aha, o mange sasto. Akana cana. Sa Pristina, samo raskakijam, alhamdulillah. Akava amal. Akava u prejan di dalmatinska, kva to komšija tano. Vesim dalmatinci. Kaskoro si Antonijan dalma. Ali jaskro. Ova Alija be. Sokerđali stanica buti. Ali klanica.
Nani stanica. Savi klanica bi najmu dat kasapi. Medalja ta ne kasapija. O Aslani, o Sado, o Sabrija. Evo. Evo, ta ne kasapija, men nas jam Arte kasapija. диколту пошукавте, диколту. Дикле, бабо, дикле. Pecareli makala. Kana Cenab, tu pencere mi aldı? Nikad na dikrumte, samo dikrumte şişiri Pencere acar. tu şurcani de puti bašo aslanio, tefo, on mangi kakja, a tu se mangi isto familija. Kanaki kënd tu mare. Kanaki kënd tu Tu mare. mulen greja časo penjako. Da, Mohamed, to problemi su tu ja eterno, tu i kilan čirla. A me, na primjer, kako na penđaravam, la pi penđaravli, na primjer, srčavorom bikvolo i nesemke, na primjer, ko bora i ramiz. Acar. Ama ovi kilotano terno, di Prištino, Đelepčan i Novi Sad, posebno da rese na... Ako najni, baš u kasu upoznaj džampe, keren tu maro muhabbeti. Allah te nagradi notu, a meni inšallah pralalin ka... Ili Allah tu putinel tu pošukar bi valla. Sad tu mende da isto. Amin. Tam ima je pitanje Samarica. Ajde, Kanti. Čače, ako na primjer, baš obhudi beso penđe. Ja. Znači kada pudoldi so. I sijamen kad ke rope i rukija, kad ke rope džigaske deke sabijaske dek diso, proučine ajeti, hem čak peno šukaraca hem te plucine da. Ja. Primjer kad ke rede. Двојди шта е вер, двој плюцкање, а не пухање. Пухање и плюцкање тано дуј бучат различни. Тама на ква те пуде, а ква те харица. Те чунгаре те вачера, ама на чунгаре од него од овај. Zamislim tu akana samo, zamislim akana hasa kojeg čaro maro. Mem tu kojeg čaro, sar so halama men stanlo odova. Ame dandana saje familija. Tu pudea mange Andrea kana. Pudea te šudaret ke Andrea. Subhanallah. I si panađi kodote, pa ka penasto čerebe Mohameda ko, sar so pisini kitaška, neko ka gadoni podorestar, a žareli, sar so penodo, a men ko mui siamen but klicemo, pravo. A meni siamen, na žanav kozom bakteriji siamen ko mui. Bakterije, ja suskite na prsa ke ređi kaste, tačno. Jeste. O islam, kada vola je zabrano su penena haram je haram, odja, a vola je zabrana zbog korist drugih, zbog korist zajednice. Na vanantin kamente čera minge samo su vola šukar, a tu ke lošno. A dola tu, ko objašnjenje, na primjer, ko šunđavom deto akjam, ako pija ki ti šiša, nisam problemi na ne tu ki ti šiša, jer ako na čak dola primjeri si ti knje šiše koja bitkan ti šiša nisam problemi na ne. Ali ako koristini pe od ja čotola, sa penova pe od činka, Bukari. onda varantičer, a pe anakala kola. Ok, na primjer, amen, ako džao dori tele i lava koja tud, ko devako tud. Ajde probine narica sare, iako name ko kapilove parimande? Taman, ako si ja nas mađija, pozori. Pa normalno. Selam alekum Nureddin Mokal. Selam alekum. Ema ajar pralalen kad šinava kate inšala, sar so penjama mestan svako dive, nastavina hadisi, alam kodešu šofta hadisi, alhamdulillah laise. Sar dikena džika se šajte dičola ko hadisi lošno, ama i si pouke pralalen ko varante čalenki praksa. Alhamdulillah, na primjer, desne vastese deale so prednost. Citingiamo adesso qua che c'era нужда avrei, c'è aperta, te na dikolto niko, jer zabravimo tano buti, zabravimo, jer dikolto spolno organ džiko javer. Sakala bučatane, a menge korisno, subhanallah, na ne te vol harami. Harami tano ke smetina javerese. Saso smetino javerese, a menge na ne dozvorimo. Hem inšallah, Allah spantara kamu ko rahmeti, te šajte te prenosina, kava sarsovaran, Jer men sarso diken da je Putina jam dovoljno, subhanallah, sposobno te objasnine sa bučako romane, što se sikidam ja veršiva. Ama pare morinava Allah za ođer te halovena men hemu prostinila mi so grešina žigde. Allah spantara čerđame na džar ne potpuneno, hem naštitkova nikad Daif. Ja, Harica slabo čerđamen, ama inšala... I si još šaipida, Selam alekum, brat moj. še manguple da inoldi so šaipida. وين صرت سلام عليكم ورحمة الله
Na nema sute do da iname kana ljum rodova lali na štires ljum i nema tikni nezgoda pravte pravto nje astarjum onaj panljume o GP ko palal astarjum onaj šukar na pelum ko nesvestan do bolovija vala jedva večerao vala ove sa ste Hajde se ne so, sapnila se uvijek je moglo da bude gore i odmah šajtovala menđe polakši. U svaku vam musibeti, alhamdulillah. To vela Allah znači jare. Jane sar fenena ina ashabia dalila nin disao musibeti disao koa saka fenel ina lillahi wa ina ilaihi rajiun. Allah je seriyam lisikirana men alhamdulillah ko svako stanje. Začera. Čaj, ma mugđika ste pudulke konaj. Haj resed sami opasno butijak je na desisalo pe među. Keda, Kanade sin Japan, kalti jamlafi? Anglali jamli ko dva ki grupa i čim čina džum naštija visaljum više gotovo. Kaperavko nesvist kozom uklijama dva. Ej, subhanallah. Хайресим, на не Ајде, мала каму корак ме тому поđe. Da. Ка пучав само е пуја, ако сам го те маглан те пуче ханчи, ако манџе те пуче, бичал тена ка завршина иншала ка те, хем иншала ка улам ге ко хајра ка васу чержам. Валај ме маге бачера, ме јум задо но кокори маге со мечити нави книга, хем читина лату неге, едноставно мена кававла, се буџе на мени силен книге, али му кенлен тане од те ко шифонјерија, а старена прашина, а џарена чиса сваки бути со на корекс и черела као против туте, да. Па алхамдулилlah еси иншаллах Allah subhanahu ка могучинала мгете чера лафи, само таро книгет, а на мендар те чера без везе лафи, јал ме фетве на важинена ништа и книга со вачеро двата. Ништа, на некато пуја, Allah subhanahu Онуки пеношај мете до дајња. Аде бисмила додај. Ашта те бичалам си. Tamam, pravo dje kamera. Иншала ка вачера виек бути, алхамдулилlah и самим пралјакола прати нерамен. Си доста пралјакола кола јави ненапе купилат. Бута незадоволна, бута незахвална со джијакана на инеја џар не са во програм, односно не са во предавање, например, те шајте халјон, емо чавета не буд захвална, значи черена мен джедове, буд некако полакше линџе, ке да објасни не линџе ано романе, со си доста манушакола босанско чиб или гаджикани чиб на халјона и не са ве буча кана аверчане дикена полакше линџе, наравно или менџе и неке да менчити ама кија книга исто и не менџе полакше. Вала бута незадоволна, на джијакана сам ке лајвја на ине наставинен, вала те наградини ту мен черна мен джедова, искрено те пенавче или ме пучават за савет, критика, слободно, ако греши не негде, ако валяни нешто те исправи на, те черате додај на, али джијакана само јек позитивна коментарија, вала те наградини саринен. Иншаллах ковал корист емо ленџе ема менџе. Amin ya. Аде баба Нуредин, бисмила. Хем. Čidaki ja pivo mačupa na kolej. Čamke mora, Такија пиваш, čamke morate praviti kamera, pa ne kamera na štipu čel ništa na važini. И сине стадико од турбани сино довесе на наштипаво. Šine na kari pravladjan sena mari kim tu menge. Алейкум Znači, селам. napso i tema već po pričljive u meda me manušena dikom. Хамдулила. Čečera vadapli. Čečera vadapli. Ама истима ручна, истима клачи долго, мени на обрзину. Ама tu mi sam ni ništa već, čemla ni šestajem gotovo, rastu će želma be. Хамдулила. Brat moj, čerman gadari, mi dovađili prijavere ste pelju pitate, su te čerao na džana, medin džumi harmanja vere, tu mal džaka, nema kaj dželu pritutem na džana, brat. Išela kove poškar, šukar tema čerđen čavalje, bud šukare samo i siko disave tačke so na dena tačno odgovor, ama išala kao ispravi nem pa dolada tačke, ama bud šukare.
Кај рестен, ко са оброј рестен. Ko deshu show, elhamdulillah, Allah esen. Буд по Хари Джана. Меѓакана дешушов е ке дивесе черава. Шон, a men šta te će rahem bišušova negdje, ali morate objasniti svaki tačka, na nema problema. Проблеми со наѓанен одговор тачно. Мислина Романе, одговор шукар дена ту мен са, ама Романе... Налеамено свети дух, налеамено свети дух. Вернани бе. Алейкум селам, Ренато времена. Алейкум селам. Буш манге драго, чече бизебанче, шунавтем, намангаб деме шинапе, шунаманга джаре, поде пути куаван дрена дава селами, само шунаманги, сима чефиде шунаманге, дали акана качерен котро ислам, дали будизам, дали каратизам, дали окова, не интересинома, ма наки јавно баче рафтумен. Води каптумен сиена кад се приштина, ке чај, сима чефиде шунам тумаро гласо, че бистежум тумаро гласо, више када бачерен муслиман ја праља окова, мем дикава ман ефта телефонија и нема ефтару ми метане. Котар вичинена, котар писинена, котар дена селами, ко приватна вачерава джаре ко лајф. Ja. Znači, od lefta telefonija sao dugme rumindile samo priminena poziv. На акиме јавно вачера, деманген орен, деманген молјанен. Ефта джене офто јенки група јек телефон на дженде вачерен бесари, јамбе му праве. Царто на сиетиве, дали сито деас де пиеве. Него вачерджао, Јанко вачерджао, Марко вачерджао, Франко, а муке не правлja се Сиде право, кате, сиде право. Сиди пива се нервозинџе, макала де Черен Рафали, Луки, Черен Рафали, си ту право. Абе нани бе, Ајде. ме пикава като телефони група бешедо да те пана. И ек на джаната писини бре селам алейким. Сао баба Хазари криво. Него черже пе се група кори. Na, pisin džumke. Nuki, pisin džumke. Мамет, кој джерало не карави пиџер. Tamam. Дикели оправља ка со чутинена џанена правдина. Него на манген делем право шехо ки и група. Када мо тојлен ги правдина дукален. Ајде ка беша манге, ту менге баро селам ми пралален. Allah gradinot su jedna menca me predat. Овог задоволно туменца са кала дена шукар лапија кава петве шукар дена, валај биле шукар петве дена. Wallahi ništa menda načela la finuradin. Od vas su četina, wallahi, tako mi Allah menda na dodajna ništa. Никако на ту деа например пример вачера, ту читинеа деш, оправила Османи, деш ујек, акава тумалџи Абдула Рахман Сардесанав, деш утри, значи ту мен џана книга нанесо, например, читин Османа кава ја Абдула читина кава ја на некој него џана. Ајде ту ме број 10 да џанена ту марокова и книга и значи котри книга читинена на не ту мендар. Бушу каре, ва иншалла котра кала кадено праља pouка дишта кога со черена. Pari, inšala kare Не интересано само дешуна аптумен со черена, а на лаба pouka на черавло диапракса. Me mislim naći sakala Околаа диве када и чержено до лајф, ва чержен сасо капини, значи прдена лошно буча туменда. Меа кана када лава авдези лап тушеа. Ко мангон нек шуно, ко мангон маде шуно. Со се, джала побудер пани, побудер капини. Си има греф. Tu hulit kan banu bazenti te mankan. Inshallah di Nureddin kad šava emisija se na kamera. Не на пана на крек сати. Ne, na kamera. А ти петаем панч, а ди кофтуем де. Ко зам сати? Me, wallahi, tako mi Allah me vačeržuma, hem nekoven šel dženekid na kavo sati, a me pana 10 minuta gorinaje mačava, so se mangate čera lafi samo taro knjige, a džarki kad čeram ge lafi, a ve putišajte prava, posebno. Мене џенаб со куволо, а зерик тумаре книге. Dinđamen selami, Allah te nagradinole, hurinđa, dinđamen upozna dinđam perica buderi, Allah te nagradinole, mu pravo su kareta, А no? ту десо џамутројан, ту џанеледо. Alhamdulillah, ja. Каче вачера? Džanabe hem prijatelji mange plus. Ja, Окей, само по забринавто ме се. Ali besa, kuđum ali besa. Тут на нету беса, тоа кана кад качаве, кад како ќе авер група јам библијаши, кад качаве како е кокова кове. Маза дилеме. А нани? Луките дружија паменце иншаллах за кратко време кај не сам прача адете. Ту ме на џанене заре. Овга држино пе мулеа да пале живдо качо. Ше ту ме џанене заре пан. Sopecem mulher.
Ma da cevap tu minge aştukali tu minge dik tu Çamil. Hem tu Osman hem tu Abdullah koji çerek je misija dikao prala. Tu menja çiçerin ek saat ya mamora diçerin yek biş yek ekva saati po buder sose du poznentu meno çay tu meno çay na penjaren tu men. Bacha koja kala çave kotara vena kala çay kotara kova tu džabe sote Priština komora. Ali o Allah penđara men komanuta jam nepoznaten čala ko Allah tva poznata. Ma slava to men poznato Allah kad ćero tu men počkar na čem tu men nađa sa čorvale dikava kate. Niko na ne sarmante bizo čorako. Dik ljepotani. Hajde inšallah. Nureddin, Ovim sad se vala da nagradi notu. Inšallah, družinem pa men zapaleme phala. Taj sad, znači svako dve jamko dešefta sati, to jest 19:00 ko efta. Kasi si vakti, Allah spantara, inšallah, ko mogućino li se telo da je pouko da je diso. Kasna ne, Allah spantara, inšallah, kad ano li javer divete šuno, pa mi sinapči poučnutano dosta, valaj, valantka, kje čistoća valan svako nese, ko ka primini, ko na, Allah spantara te o zadovoljno tu mendar, hemi amendar, ko prostinola mi od vas očeđam šerri, ka nagradinola me nodorese se očeđam hajri, hem džiko di kipata i sabu. Me phala, den di što pana, pravo? Trudinajamen, znači maksimalno trudinajamen това ozbiljna комаре hem това тенова вулгарна, тена разпрејнамен, тена шива дискузije, фитне, него стручно и черајамен ки книга, значи, вачерајо до вас и сики книга, сописини ки книга, хем, то е то. Значи, ништа повише, ништа погари. Од довесе мангавате вачерав сари, неđe правален со шуненамен, тријанда джене јена да те, a mena kava life jučeraja slobodno šaj familijarno te kuvenem te šunen naka šunen ništa lošno amendar hem naka dozvoli nako amaro life te kol nešto hem te večeri lošno pogotka ponašini peđara men odma frdajalec i kalajla katar hem na dozvoli naja ništa sa prebuča. Brat moj, Čerman Gavladi, inšallah kove šukar kana koltke tu mopav se valaj, a kana što šunđum na ne šukare. Meka mu kapte men čavalen, te minđum moze, komo čavana da pive se završin džavlaj, dovoljno laj kapijamo gine pa. Vebe kataslove bre, čera Allah es olaf i kataslove piva se navavat ke ki džeraza. A to su 0% na siri pijamo. Bežbe men varante nan džeraftu mači. Ama dike na kane hake dik, poseva černo holanen, kava nuki be samo. Nema posema kata mora čavati. Kada se lami saj publikate, inšallah. Petla kotro kurduzo i sovačeri može da se pije pivo 0%. Maphaven teme, Neyse, kad kamen inšallah taj sa program isto nastavi na kotoro iftao saati, kasi si vakti, bujrum, te družinamen zajedno, kasna ne, ali inšallah kuputinilen, kad dolen bereçeti ano lingo pova, pa selamu alaikum sanjen. Naba cennet kaçerin çavalen. Çanke ya tu Osmaniya ko pravca life ya džegana. Mena cenab ko pravca samo čanke mislim ve monani pravca. Me monani pravca. A dikenullah video pošta čiletu minga dote. Šajde čive tu koto profilja kotre jedinica. I sima sao vide i sima. Čive na džaršajde pratinada pode Putina diklamka pratina minge sosena. Džane so se palalena, kala video morate ga ravavljen, so se i si pravilo, svaki emisije sila po hadisi, hem po pravilo, ne mora napravite šunet cela kva sočera vlafi šajte si dope, samo ko vas napravimo pravilo sojtano kašu nopi šala, hem so se trebalo korisno te čavese, varante rola vdezi, mukle so video, čitinole sa hadisi, ano romane, o pravilo les, alhamdulillah, si kilop se, sa telo popravimo hadisi. Allah spantrate mu ko hajri pralaren kakva sočera men, inšallah, taj sako dike papalen ko je vtao sati. Selam alaikum. Selam alaikum. Ove saste. Ove saste tu men da su jedna men sam.